Ağlımda tindi şehri joktoysuñar. Jañırıp kıyqırıqtı koştoysuñar. Kök süzgön biyik toolor siler dale bilinbey kemi bire tokşoysuñar. Uwaqıt üstüñördön jürüp barat. Күн қайнап, мүңгіңірді сүріп барат. Дайралар чарчу несін сезішпеген, байқатпай түбіңірді үңіп барат. Аз-аздап аралары тарып кетер, көміскі көбігіні салып кетер. Мезгіл бұл дүлей бүткен құдіретпейм, мұхитке ташы беріп алып кетер. Антседа теңде шері жоқтойсыңар. Жаңырып қиқырықта қоштойсыңар. Көк сүзген биікті олар, сілер дәле білінбей кемей бере тоқшойсыңар.